Yath jɔw nyal cɛ yath jɔw ŋuädä cɛ yath jɔw cieŋ mi kaw cɛ yath jɔw ŋuädä mi pay kuɛn. Jɔw dɔŋ rɔ. Cɛ yath jɔw da bä kɔn pastor. Go̱o̱rɛ jɛ banɛ yiëë Kuɔth in gɔaa, banɛ ciɛ ro̱o̱dan, jɛn banɛ Kuoth. Amen. Amen. Okay. Bia kul ben tëë mi go̱o̱rä bä thiec kɛ yɛ. Good. Bä yɛ ka̱m baŋ tëë kɛ nhiam. Ɛn go̱o̱rä bä ŋa̱c ɛ wal ɛ ŋuɛɛt ɛŋu. Ŋuɛɛt mi ŋa̱c jɛ kɛ da̱a̱ yɛ wal ŋa̱c jɛ ŋuɛɛt ɛ ɣöö diɛ. Mi ci cop kä run ti cop 20 kiɛ 25 ca kua̱ kɛp inɔnɔ. Kɛ ɣöö bi ji̱n ɛ ŋuɛ̈t, bi ji̱n ɛ ŋuɛ̈t bi lom kɛ nyɛt. Kɛ nhiam bi tek kak. Yɔ jay ɛ. Kɛ nhiam bi tek kak. Kɛ ɣöö la tok ni piny, la tok ni piny bi kak bi pur. Mɛ rɛwdɛ la tuar kɔr tha̱a̱du walɛ tëëk ruap mi ti thi̱n ci mɛk la tuar kɛ ɣöö ji̱n gat mi ŋa̱ckɛ tek tet la pur. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi lom kɛ nyɛt. Kiɛ bi lom kɛ wuni bä tëë thi̱n ɛn ɛmɔ ɛ ŋuɛ̈t ɛn ɛmɔ. Dɔ̱diɛn la buɔl bia joc. Bi buɔl bi kɛ wä joc ɛnan. Ɛn buɔm mɔ kɛɛli bi lath wanɛ ba wee ɛ ŋakɛ ŋuɛ̈t. Ŋuɛ̈t nyiet ti gɔaa. Ba wee ŋuɛ̈t nyiet wal ŋuɛ̈t buɔl wal ŋu kɛɛli cualɛ ŋuɛ̈t. Ŋuɛ̈tdan ɛ tɛ ŋu. Ŋuɛ̈tdan ɛ tɛ canɛ lath kä ŋu. Kɔn ni mi ŋäc raan ɛ ta̱a̱ mɔ kä nyal ba nhɔk kɛ ɣöö bumɛ cɛ bi wä pɛl. Canɛ cu jek ca thar ɛ thiec mɛ naan guɛ i̱ ben nyɛn kɛ ruec. Ŋuɛ̈tdan ɛŋu bia lar jɛ ga̱. Ŋuɛ̈tdan ɛn tɛ, ŋuɛ̈tdan ɛn tɛ. Ci. Ɛ cɛk. Ŋuɛ̈tdan canɛ lat ɛŋu. Ɛn? Canɛ pal pal ni. Takɛ ji̱ lat ti luaac Kuɔth bo̱th nɛy rɛy program kä nɛmɛ. Bi kɛl kɛ riɛt diaal tin bakɛ lat ɛ wä nhiam kɛ gan lat kɛn. Mɛ la kui̱n Mɛthiw cio̱k 6, verse 32. Bä mɛ la kɛ bä kɛ lat. Mɛthiw cio̱k 6 verse 32. Kui̱c ɛmɔ nɛy diaal ti lat kɛ ŋa̱thdiɛn nhiam nath, ɣän bä kɛ ŋa̱c bä nhiam Gua̱a̱r in te nhial. Ɛn ci kɔn liŋ kɔn diaal. Lil wä nyɔk bɛ kä jiɛc rɔɔdu. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy diaal tin lat kɛ ŋa̱thdiɛn nhiam nath, ɣän bä kɛ ŋa̱c bä nhiam Gua̱a̱r in te nhial. Ka rɔ mi jiɛc nhiamdun. Diɛ ŋuɔk ni kɛ 2014. Dee lar a lɛk ti kɛ gua̱ndan in te nhial. Amen. Ɛ nyɔk. Jal kɛl kɛ mɛn ti jiɛk. Yɛrɛ cieŋ ti gɔw. Cuɔrɛ dɛŋ mɛ rɔ jiɛc. Ɛn cia gar mɛ nɛn. Kɛ tam i̱ gɔr nɛy kä Ras Gubana. Ca brother ɛmɛ ca bi naŋ ala cɔw gɔr guami. Mi cä duɔth guami ɔn cä rɔ lɔ ji̱ friend kɔŋ ti ci rɔ lot. Kɛ ciaŋ in dee cieŋ ɛ jɛ. Ci nɛy cieŋ kɛ ciaŋ mi ci rɔ lot. Ci kɛn nyuɔth dhuk ti go̱o̱l ti ka̱n mi nɛn kä dämaar ɛmɛnɛ. Lɛn ɛ cär kɛ wa̱a̱r kɛn ɛ cäŋ ni ciaŋ kɛ gar ɛmɛnɛ. Koc car ɛ nyuŋ ɔ til nɛy ɣa̱ lät kɛl. But cän kɛ jek ca bi nyuɔth ciaŋ mi dɔ̱ŋ. So cä lɔ wä guänh ti kɔ̱ŋ. La madhɛrɛ la palɛ. Ko̱o̱mi cä ben cäŋ. Kɛ tam cä jal kɛ min dhi jiɛk ni ti cianɛ jiɛk. Cä kɛ jɔny mini music. Mini go̱o̱r nyɛt cä ŋa̱c. Kɛn wän kuacä kɛ. So cä tuar cä go̱o̱r ba ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ni ti ŋuan. Ɛ nyɔk bä cä Baibol cä kuɛn kɛ tam idan bat mi kuɛn i̱ duɔɔr. Cä gula wëë lɔcdu kɛ gua̱a̱dɛ bat mi ci gua̱a̱dɛ cɛ ben bɛ wä lɔcdu. A kɔn mɛl kam cɛɛt kɛɛl bɛ ko̱ bɛ ku lät ci wëë lɔcdanä. Ɛn ŋäc kɔn tuɔ̱ŋ.